Hai prancong jotono punggam tamni matini kisisa somai mani bisingo video khainai mani jidina ani video khaima rok saya tamhaina rana nakardi tamni mang tini kisao samong tangma direga samong tangnai mani bino kisa tisini kha rok nai jong bi soya gare ang mai kringai ke boba ani channel rok no subscribe khaidi tai like kaisa hamlagari na tapokdi tai bunyo share khaidi tai like rok na tapokdi norok nai jong di share kare ke bo video kadang nong numai hai tano bui hai bisang video rok khanger ngepo tamni bang asuk kokborok maya tai ani mobile lo camera rok ya aman bagai video rok clear ya aman bagai no rana nakardi ke manong nang video kadang pungmai norong nai jongdi saya kare oh video no pai nai mana bagai ang nong no belai hambai jotono no hambai tai tata bye bye lombai Maju